Hun hmasa taka vawizan chen hun ṭha mi petu ei Lalpa hming inpakin um sien la. Hi ṭhalaihaiin hun poimaw taka vawizan ṭhalai week ei hmang sunga, hapta ei hmang sunga a tawpna tak zan subject khaikhawmna hun an hung pek a. Lawmum ei ti a, Pathien le ṭhalaihai chunga lawmthu hun hmasa ei hril a nih. Hi ei subject hi ṭhalai le hun, hun le ṭhalai ti a nih a. Ei ṭhat lai, ei vang lai hun hi mihriem ta dinga hun poimaw tak le hun hlu tak mi tinin hmang ṭangkai tuma thei tawp ei suok hun a nih a. Chuleiin chun ṭhalai huna hin hun hmang dan thiem naw ta ding chun dam sung ni hmangna insirna hun dam, annawleh hlawsamna amanih, mi ruol ban nawna hai a tlung thei a. Chuleiin chun hun hlut zie, hun ṭhat zie, a poimaw zie hai hi ei hotuhai subject an hung thlang pek hi ropui ei ti em em a. Chuong ang izir chun hun hlutna chu thiem le ngainuom um takin ei ṭhuoituhai tuta kar sung po po an mi lo hril pek a. Chu chun ei hlawkpui le nasa taka ei hmasawnpui khawm ka hei beisei a. Chuong lai zing chun inhrilhrietna, hrietna ringawt hin ra an suona umzie nei tak tak naw a. Ra an suo thei tak takna ding chun khang thu ṭha tak tak ei inhrilhriet hai kha nuna hmang a, practice a hmang hi a nih a. Chuleiin chun vawizan khawm hin chuong tieng awn chun Lalpain hun remchang, hun ṭha mi pek, eini ṭhalaihai ta dinga hun poimaw tak dam sung ni hriselna mi pek hai hi iengtin am ei hmang ṭangkai a ti hi ei ngaituo dinga poimaw chu a nih. Hi ṭhalai hun, vanglai hun ei nei sunga zauthau taka, zalen taka hun ei hmang a, ei dam sung khawsakna ding khawm ngaituo loa ni tina hun ei khawral mei mei a ni chun, nakie huna ei la insirna ning a ta. Thuhriltuin annia chun lawmna hrim ka nei lo a ti ang el khan, ei hun hmangna lawmna, hlimna nei naw ngei ta, insirna le ruol phak nawna in nei ta, lungngaina in a mi tlak bun ding, mi inhnarna in ei sik ding a ni leiin, hi hun remchang Pathienin ṭhalai hun mi pek hi ṭangkai taka ei hmang thei dan ding chun, nang le kei lungril taka inbuotsaina le hun hlut zie hi ei hriet a poimaw a. Pathienin thil po po chu a hun a ruot a. Lalpa Isu Krista khawm kha misuolhai nang le kei min hlan dingin pieng hun a um a, chu chu Christmas hun ei hmang a. Chuong chun khuo rawngbawlna hun a hung hmang a, rawng a bawl zoin chawimawiin Jerusalem a lut a. Chuong chun intlanna mi siem pek dingin Calvary Cross a hemde in a um a. A poimaw em em el chu, chu suol min hlanna suolhai chu thipuiin hnena changin a tho nawk ta ti ei hmu a. Chuong chun thi hun a um a, phum hun a um a, tho hun a um a. Chuong ang bawk chun ei nun, ṭhalai nun hi, ei dam sunga ei khawsak dan le ei um dan po po hin nakie huna ei thi hnunga Lalpa kuoma khawvel thar ei hmang phat a ei um dan ding chu hi hun poimaw tak ei pal sung hin ei siem rem ding a nih a. Chu ding chun nang le kei ei inpei thei a. Ei innghatna ding Bible chang hang la ngei ei tih. Thuhriltu bung 18, Thuhriltu bung 8 chang 5-na. Ti min ngaithla ngei ei tih. Tukhawm thupekhai pawmtu chun thil ṭha naw tuok naw nih. Mi var lungril chun hun indik le kawng lam a hriet. Lalpan a thutak ei ti chu mal mi sawm pek raw se. Mi var lungril chun hun indik le kawng lam a hriet ti hi vawizan ei thupui dinga ei hang chu ni. Mi var ei hang ti hi, iemani deu met a, inchuk insangna nei, college professor amanih, philosopher amanih, psychiatrist amanih, annawleh scientist amanih, chuonghai chu mi var bik deuin lekha inchuk sanghai dam ei hang sie a. Chu chu khawvel ngaidan, khawvel hmu dan mi varhai chu an nia, inthli dan a nia. Nisienlakhawm ei Bible ei en chun Sam number 111-na kha ei en chun Pathien ṭi chu varna bul a nih, Lalpa ṭi chu varna bul a nih, a ti a. Pathien ṭina nun nei hi mi po poin ei thaw thei. Ei inchukna le ei nitin hun hmang le ei neinain a phak naw leia ei inchuk thei ding zat amanih, ei hriet ding zat amanih hre loa, phak ding chin pha lo khawm ei um thei a. Amiruokchu ei Bible-in a mi inchuktir chu mi var ni ding chun inchuk sang ta lo amanih, hausakna amanih, piengna hmun izir amanih, seilienna izir amanih kha a mi hril pek naw a. Chu ni loa dam khawsuok theina ding le dam sung ni chau ni loa dam sung khel tienga ngaituo theina, Pathien ṭina nun, Lalpa ṭina nun neihai chu mi var mi ti pek a nih. Mi var an um si chun mi inver khawm um ding a na, an le mi inver chu tu ham a na? Ei Bible bawk ei en chun, inver chun a lungrilin Pathien a um nawh a ti a, ti. Pathien ring nawtuhai hi ieng anga var insang le thiemna insang inngaihai sien la khawm, ei Pathien thu zir chun mi inver an ni tlat. Chuleiin chun mi var lungril chun hun indik a ti. A poimaw em em a nih. Iengkim hi Pathienin hun a ruot pek a, phun hun a um a, phawi hun a um a, sik hun a um a, chuongchun thedar hun khawm a um a, lak khawm hun khawm a um a, thil po po ta dingin Lalpa Pathienin hun a mi ruot pek. Chu hun chu a hun indik peia nang le keiin hma ei lak a ni chu, a season pei ang ei sih, a ra khawm ei sih ding a ni chu. Hun hmang thiem hi a poimaw em em a nih. Tulai ṭhalai nuna ka beisdawng deu pakhat chu, Pathienin hun a mi siem pek dan chun sun hun hi sinthawna ding le fak zawngna ding le ei mamawhai phursuokna hun ding mi siem pek a. Zan hun hi zala taksa suk hadam a, chuong ang chun, annawleh zan huna amanih Pathien thu ei ngaituo a hadam dinga mi siem pek chu nia. Tam tak ṭhalaihai chu sun huna ei in a, zingkar hun tak tak ei tho a, mi tho huna tho lo, sunghai ruola bu khawm fa ngai lo, miin khawvar nisa suok an hmu kha hmu ve ta lo. Amiruokchu zana chu sawt tak tak meng nawk si ei tam hi. Pakhata chun ka ngaituona suk buoi deu a nih. Pathienin mi siem pek dan le ei hun hmang dan hi an mil ta naw, an ta naw am a naw ti hai dan ka ngaituo. Chuleiin chun iem a na ti, mi var chun, mi var lungril chun hun indik a hriet a ti. Hun indik hi ieng hun hi am a na? Hun indik chu Lalpa Pathienin ei thaw thei dinga hratna le hriselna mi pek bakah, hun ṭha a mi ruot pek, hun a mi hawng pek sung hi hun indik a nih a. Entirna dingin inchuktuhai chu lungril hrat lai, vak lai, hrisel lai ni leiin lekha tiem tak taka inchuk tak taka hlawtling dingin Pathienin hun ṭha a mi siem pek. Chuong ang bawk chun lo sinthawtuhai khawmin a season-in kum bula lo an var a, an raw a, a huna an tu naw chun a hung inhmu pha pha le a ra an suo ding ang kha an suo thei naw nih. Keini khawm kan experience chu nikum khan, ei compound thlai kan ching a. Thlai danghai kha an lien hnungin hmun khat kha kan sukfai a. Vaimim kan zuk tu chu ruol phat zo ta lo kha kan inzai ril rep ma ra an hung nei ta. Kepui ruol ruol na. Chi te te inbawk reng reng na ra. A dang a phak thei ta lo ni. A san chu a tu ding hun sung kha a lo inkhel ta leiin, a chi tlak ding hun sung a lo inkhel ta leiin a ra khawm a khel ta ni. Chuong ang bawk chun eini khawm Pathienin hi vanglai ṭhatlai hun ṭha mi pek a, hriselna mi pek a, thiem taka ei hmang chun malsawmna tam tak dawng ngei ei ta. A ni naw ni chu. Nakie le ruol pha ta naw ngai ta, insir inhlawk ta naw nia. A sung le kuo, Pathienin mal mi sawm a ta hang din ve ngei ta, ruol hnung hnawt vawng ring an takin a harsa em em a nih. An le, hun ei hang ti tak si chu, Korinth hnina bung 6 chang 2-na khan ei en chun, ngai ta u, tu hi hun lawmum chu a nih, a ti a. Hun lawmum. Hun lawmum chu tu hi a nih. Ieng leia tu hi hun lawmum a na ei ti chun, ei ṭhat lai, ei vang lai, thil tam tak ei thaw thei lai, lungrila hawphurna nei loa, huoisen taka hun ei hmang thei lai, tu khawm ṭi ei nei naw lai a nih. A upa ngal chun kei khawm ei hang hlei rawl ve hin chu, ei nek a dungin sang tak tak le lien tak tak ei zuk hawphur naw ni chu ti. Hne ding khan ei zuk inring vawng. Mi'n an thaw thei kha thaw thei dingin ei inring a. Mi'n an fak thei, fak thei dingin ei inring a. Mi an kai thei, an kai thei dinga inringna ei nei hun sung kha ei vanglai hi. Ei kum hung tam deu deu a, kum 40 hai hung pel a, ei hung fe pei pha pha ruok chun, mi ngam ngam kha ei hung ngam ta naw a, fimkhurna ei hung sik ta. Mi'n an thaw thei chun kei hung thaw thei ka ti, mi'n lo ka hriselna a phak am, annawleh ka ngaituona a phak che dim, ka hratna a phak dim, ngaituona ei sik ta, huphurna ei sik ta ni chu. Chuleiin chun hi ṭhalai vanglai hun, hun lawmum Pathien mi pek sung hi ei ngaituo ṭhat dinga poimaw em em chu. Pathienin inchukna ding hun sung, thaw theina ding hun sung, Pathien rama khawm ni sienla nasa taka inhmang thei hun sung, kohran rama khawm ni sienla nasa taka inhmang thei hun sung, hun ṭha, hun lawmum mi pek, iengtin am thaw inla, hlawk takin hmang ei ta. Hi hun hi ei bawpel a ni chun, nuhmei nau ei nei pha chun a ni thei tak tak ngai naw nih. Nupui papui ei hung ni a, ei nuhmeihai mitmei veng a ṭul a, ei pasalhai mitmei veng a ṭul a, ei nauhai fak ding ngaituo a ṭul a, ei lengna ding khawm leng thei ta lo, ei thaw ding khawm thaw thei ta lo, kohran rama inhmang ei nuomna khawm inhmang thei ta lo. Chu nek chun insung harsatna dam, insung mawina mi del ring a, chu pha pha le chu ei nuom angin ei inhmang thei ta ngai naw. Ei hun chu ni dang ang khan hun ṭha ei nei thei ta naw nih. Tu hi hun lawmum chu a nih. Hi hun lawmum sung hin nang le kei ieng anga ṭangkaiin am ei hun hi ei hmang a? Khawvel thil ngaituotuhai chun khawvel tieng hlawtlingna chang ngei an ta. Huon siemtuhai chun huona khawm hlawtlingna khawm chang ngei an tih. Chuong ang bawk chun Pathien thu ngaituo a, thil ei thawhai po po khela Pathien thua insawizawnna nun ni tina ei hmang a. Pathien thuhai tiem a, Pathien inpakna hlahai sak a, ṭawngṭainahai le nunhai hi, Lalpa le ei inlaichinna intan der loa, ei vawng thienghlim zing a, ei vawng hring zing a ni chun, Lalpain mi ṭhangpui ta, hi hun lawmum hi nakie pha a malsawmna tam tak ei nia hung lawm lut ding lo suoktu a ni ngei. Chu ding chun ei lungrilhai en siem a poimaw ni chu. Ei Bible chang khatna khan, mi var lungril chun hun indik le kalhmang kawng lam a hriet hlak a ti a. Hun indik le kawng lam hriet a poimaw em em. Thuvarhai en chun naupang khawm an thiem sung, an lampui ding ei inchuktir chun an puitling chen a hung pek hmang naw ni hai ti. Upahai thuvar chun, thir khawm a lum lai ei hlak chun, a bawng naw a, ei nuom ang angin ei siem thei a. Ruo khawm a dawng lai ei ek chun bawng loin ei ek kur thei a, ti an mi lo hril pek a. Chuong ang chun, a hun te khawm hi hriet a poimaw chu ti. Chu tak chu, nang le kei ṭhalaihai hi, tu hi hun lawmum, a kawng lam ei thaw thei sung, ei hrat sung a nih ti hi ei hriet tlat naw ni chun nakie huna dingin ei sie ni chu umzie um ngai naw. Voi khat chu nunghak pakhat hi evangelist ropui Billy Graham kuoma hung a. Pu, iengtik am ka nun hi Lalpa kuoma ka pek ding, iengtik am ka piengthar ding, a ti a, an dawn a. Billy Graham chun, nunghak, iengtik a um naw, tu hi hriet dawk hun sung hi char hi a hun a nih, a lo ti pek a. Nunghak nu chun, ka dam sung hun sei tak ka la nei a, inhawi la chen ka ta, nakie pha le ka chau pha le, ka hung upa pha pha le, la piengthar de ning a, a ti a. Billy Graham chun, i lam sir ding a ni pek. Chuongchun a hei fe a, lampuia, sawt naw te a chu a accident a thi ta a. Chuong ang chun, Pathienin hun ṭha mi pek sung, ei hrat lai, ei thaw thei hun sunga ei hriet hun char kha kawng le lam hun indik chu a nih ti hi ei hriet a poimaw a nih. Voizanin nang le kei hin mi lai poa chin tak le hrat naw tak ka ni khawm ei ti thei. Mi var ni ding chun ei Bible min chuktir chu, Pathien ṭina nun, Lalpa ṭi mi chu, Lalpa ṭituhai chu mi var an nih mi ti pek a. Chuleiin chun Pathien ṭi mi ni ding chun insang amanih, hmel ṭha amanih, piengna lam amanih, annawleh thiem bik nei amanih a ṭul naw a. Krista le nun fimkhur taka hmanga ni tina Pathien le hun hmang hranghai ta ding chun ieng ang mi ni inla, Lalpain ei dam sunga ei khawsakpui ding le ei dam sung khel tienga ei chanvo ding khawm ropui tak lawmmanhai ei hlaw suok thei a nih ti hi ei hriet a poimaw em em chu. Khawvel ei en a, natna hripui inleng leiin mi tam tak an beidawng a, ei khawsung khawm ei beidawng a. Ṭhalaihai khawm ei nuom zawng khawm thaw thei ta lo. Ruol hang inpawl hlim a, chuong ang chun ei thaw thei zawnghai hang thaw tlang a, hun hang hmang tlanghai khawm nei thei ta lo. Mani chauha hun hmangna ram ei hang pal zet hin, nang le kei hin tu am a na ei poimaw tak? Ei poimaw chu Pathien hi a nih. Chuleiin chun hi Pathienin ama le hun ei hmang rawn theina dinga remchang tak mi buotsai pek hi nang le kei hin hmang ding iengtin am inbuotsaina ei nei a? William Carey chun Lalpa ta dingin thil ropui tak thaw la, attempt a ti a. Thil ropui tak thaw la, Pathien a inthawkin thil ropui tak beisei a ti a. Pathienin a hmang theina dinga inpek nasat po le, ei inpek nasat po le, a mi hmang nasa. Ei inpek tlawm po a mi hmang tlawm. Chu chu Pathienin hmang sien la, Pathien ropuina puong lang ve lang, kawng tam takin Pathien ṭhatna le Pathien hmangaina suk lang ve lang ti ei nuom a ni chu. Nang le keiin chu dinga chu inpek ei ngai ve chu. Mani tienga iengkhawm pek dawk ding nei ṭhak lo, pek dawk nuomna lungril nei ṭhak lo chu thil beisei lo lo el ding. Lalpa Isu khawm khan a mi sandamna dinga khan a thu ngawt inthaw nuom sien la khawm, zawlneihai hmangin, tirkohai hmangin, thiempuhai hmang khawmin a mi sansuok thei a ni chu ti. Ana chu ei ta ding a rengin a hun taka chun a hung inpek fai vang a Calvary Cross-a. Hemdein a um a, a taksa ngei kaikangin a um a, nuom nuoma sawisak le sawiin a um a. Ana chu kha hun sung kha nang le kei mi sandam thei dingin ti hei le to ṭawk ṭawk a tuor fan fan a, a tawpa chun Calvary Cross-a hemdein a um a. Ana chu kha hemdea umna khawvel hrieta thiem chang lo le, chau le, khawvel hrieta hmusit um a tuoknahai po po kha eini ta dinga inhlanna a lo ni thei lemna ding a ni chu. Kha hun kha vantirkohai amanih, van mipuihai amanih koin bei let ding ti sien la chu a thei em em ding a nih. Iem a na ti, kei ngeiin ka hringna ka pek naw chun mihriem han lak thei naw ti. No Pathien kuoma ṭawngṭai lai khawm Pa thei chun hi no hi la kieng hram. Amiruokchu kei thu ni lo, nangma thu ni raw se. Kha hun kha a mihriemna chun bawpel chu a nuom khawm chu lo ni naw ti. Amiruokchu kha hun tak kha inhlanna famkim an tlun theina ding hun a ti a hriet zing leiin, iem a na ti, kei thu ni lo, nangma thu ni raw se. A ropui em em, Lalpa chu inpak ni raw se. Pathienin ni tina mi ṭhuoina hi lawmthu hrilna dinghai ei hmu. Ei hmu naw ni chu inngaituo tu. Mi var chun, mi var lungril chun hun indik le kawng lam a hriet. Pathien ṭi mi, Pathien ṭina nun nei mi chun hun indik hi a hriet a, chu hun tak chu tlemna ei tuor lai, a naw leh tisa thila ei châkna sukpuitling thei ding amanih, tisa dit zawng tak, khawvel thil ropuina ei hmu thei ding hun khawm ni sien la, kha hun taka suol an hmang ṭangkai a, mi an hmu naw lai khawma Lalpa ṭina nun nei a, Pathien tieng en zingna hun ei ta dinga hnena chu ni. Ni khat chu pa fa hi motor an chuong a, watermelon ei ti hi dawnhaw an chingna hmun hin an motor chun an hraw a. Chu lai chun an pa chun motor chu sukchar a, dawnhaw bila khan a va lut a, a hnung tieng, a hma tieng, a sir tieng a en vawng a, tu khawm a hmu naw leiin, a zuk kun a, dawnhaw a zuk lo tum ta khan a naupan, "Pa, i hnung tieng, i hma tieng, i sir tieng a en vawng a, chung tieng khawm en ta la," a ti khan. A pa chu an hriet suok a ti. Lalpa Pathienin a hun taka ṭawng suok thei dingin kha naupangte huoisenna pek a, pa chun chung tieng a hang en lo chun Pathien a um a nih. Midangin khawvel mihai hmu naw sien la Pathien a um a nih ti a hriet leiin a lo ta naw a. "Bawi, suol thaw dingin vawisun chu i mi san a nih. I mi san suok a nih," a ti a ti. Chuong ang chun taksa hlimna ding, taksa lawmna ding thaw thei ni hmuna ei ngir lai tak khawma chung tieng en zinga Lalpa ṭina nun nei mihai chu hun ni, hun rinum khawm an pal. Chu ding chun nang le kei insiem a ṭul. A tawp taka dingin, hun indik, hun ṭha, hun lawm, Lalpa'n a pek chu tu hi a nih a. Thil reng reng chun hun taluo. Ei hriet tawk hun char a, a hun ṭha inṭanna hun an ti hre a. Hi Lalpa'n hun ṭha mi pek. Nun zalen taka Pathien le inpawlna hun. Nun zalen taka sung le kuohai le inpawlna hun. Nun zalen taka mani nun insiem ṭha a, inngaituona ding le inbuotsaina ding hun ṭha mi pek. Bawpel loa, ei vanglai, ei ṭhat lai hi Lalpa min tlunga hmanga, lungril le indik tak le ti tak zeta Pathien malsawmnahai zawng suok a, sawrtuhai le ra ṭha tak insuotuhai ni theina dingin Lalpa'n a thu ei zuk tiem lang le ei zuk hril lang ei chan senga mal mi sawm pek raw se. Ṭawngṭaina nei. Lalpa kan Pathien, hi vawizan hun hlu tak el nangin mi buotsai pek a. Hun le ṭhalai ti thupuia hmangin, tuta kar sung po po khan kan hotu le kan ṭhuoitu dang danghai inthawkin kan lo ngaithlak ta. Vawizan khawm hin chu hun chu hmangin thei ang angin thu kan hung tiem lang le kan hung hril lang. Kan chan senga mal mi sawm pek a. Lal Hezekia'n lawn diem diem tang ka ti tia, fimkhur taka hun hmang dinga an ti hmang khan keini ṭhalaihai khawm fimkhur taka en chet chet, tiem chet chet a, thlir chet chet a kan hunhai hmanga, khawral mei mei lo hun ṭha mi pek sung hi kan chatuon hmun ding, kan tlung phat a kan lawmna insangna ding le hnuoi rama hun kan hmang sung khawma i ropuina kan hmu zuol a, ni tina hlimna thar kan nei theina ding le nang le ei inkar suknghet a um theina dingin vawizana i thutak kan suklang hi kan chan senga mal mi sawm pek dingin Lalpa Isu Krista hmingin kan hung che.